Несколько сохранившихся старинных домиков и рассказы стариков напоминают, что когда-то в этом красивом селе Кучукузень жили мои предки. Ежегодная встреча односельчан Койдышлер Курушевы – еще один повод окунуться в воспоминания, увидеть близких, родных и друзей. Нынешняя 35-я встреча прошла в мечети Усеина Эфенди. Мероприятие начали с молебна в память о тех, кто погиб в годы депортации. Bismillâirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Душевные и родные, красивые и гостеприимные. Такие они, кучукузеневцы. Такими были и до депортации. На этих землях проживали преимущественно крымские татары. Вайде Хартана было 14 лет, когда ее выслали из родных мест. Она с трепетом вспоминает свое беззаботное детство. Bunda pek çoq meyvalar bar edi, qızım. Meyva yığmaya bar edi anam, babam. Anamnen, babamnen. Men yengil edim da, direklerniñ tepesine çıqardım, yığardı hayva. Soñ kirez yığardıq, çoqsu kirez yığardıq, çünki o ufaq edi da, onı yığması qıyın olur dep. Ana, anama yardım eterdim, işte, deñiz yaqın edi, deñize barırdıq. Deñize barırdım, qısılıqnen barırdım, anam qubermezdi, anam, Deñize babam. barırdıq, ha, yuvunmazdıq de. Barırdıq, sılatırdıq başımızı, soñ kasinkanen saqlardım başımı, saçlarımı quruma, quruduğını körsermezdim, ıslaq olduğını. Avle yuvunırdıq, ta netmeye de bilmezdim, Yaramaz yaramaya ediñiz, bilmezdim. e? Yaramaz ediñiz? Atik edim, Atik qızım, ediñiz. atik edim. Yaramaz edi. Atik edim. Oğlan bala edi. Atik edim. Pek atik edim. Maşallah. Alla sağlığıñıznı bersin. Amin, ya Rabbim, balam. Sevdada olıp düşme ey qız, Peşime yar, peşime. С каждым годом на этих встречах все меньше тех, кто здесь родился и вырос. Но те, кто жив, приезжая в родное село, получают заряд энергии и охотно делятся воспоминаниями. Aslında er sene sevimli Küçük-Üzenge kelmek men içün pek eyecanlıdır. Lâkin eñ meraqlısı bu, elbette ki, aynı bu köyde doğğan qartlarnen qonuşmaqtır. Selâm aleyküm! Nasılsıñız? Bugün doğğan köyüñizge keldiñiz. Ya. Özüñizni nasıl duyasıñız? Nasıl duyayım? Yürek ağlay. Postoyanno ağlayım bugün sana. Qaç yaşındasız? 94. Maşşalla! Alla sağlığıñıznı bersin. Amin, ya. Siz qaç yaşındasıñız? Men 87. Aslında, mına, Küçük Üzen köyüni siz nasıl hatırlaysız? Balalığıñızda Küçük Üzen nasıl edi? Köyümiz başqa edi, şimdi başqa. Neler yapa ediñiz balalıqta? Neler bar edi köyde? Tütün ekerler. Ana, analarımız onda işlerdi. Soñ biz de barırdıq. Mektepten çıqsaq barırdıq, biz de yardım etmeye barırdıq. Apamlar deñize barıp şeyler yuvar ediler. Apamlarnen barabar barıp olarnen şey yumaya barır ediler. Altı yaşında edim men Qırımdan çıqqanda. Cami bar edi, alçaq cami bar edi. Nu, neden çıqardıq. A soñ onı kolhoz vaqıtta yaptır kladovkalar. Aydı, zevqlanıñız Küçük Üzenniñ avasınen. Avasına dolaşıp, güzel, bizim, amin, ya Rabbim. Традиционно участники встречи в Кучукузене собираются возле стендов с фотографиями. Ищут родные лица. Ремзи Сейтвелиев больше шести лет собирает эти старые фотографии. Remzi ağa, Kerçekten de büyük bir iş yapasıñız. Ve mına keçken sene aynı şu köyde, Küçük Üzende biz siznen körüşkende ayttıñız ki, men bu işni taşlamaycam, devam etecem. Ve bir yıl içinde ne qadar foto qoşuldı? Qaç stend kene oldı? Nu, bir yılda oldı 75 fotosuret topladım. Eki yarım stend oldı. Ya aslında umumen eger alsaq, qaç resim bar mında, endi qaç resim topladıñız ve qaç yıl içinde bu iş devam ete? Bu altı yılda 465 resim. Bu fotolarda yerli Küçük-Üzen halqı, e? E, doğma Küçük-Özenler halq sürgünlikten evel. Ya Remzi ağa, mına bu köyde siziñ anañız ya da babañız doğuldı? Bu köyde menim babam. Babam tarafı episi bunda. Remzi ağa, işiñiz qolay kelsin, Alla yardımcı olsun ve kerçekten de bu işiñizniñ qıymetini kesmek pek ağırdır. Devam etiñiz, Alla yardımcı olsun. Sağ oluñız. İnşallah devam eterim. Sağ oluñız. Село Кучукузень славилось своей неповторимой природой, плодородием, отменным табаком и вкусными фруктами. Эта земля богата и талантами. Ne güzel yaşamaq ana vatanda, Sabası aqşamı pek güzel. Uyansañ közüñni açaraq tañda, Yüzüñni ohşasa hafif yel. Server ağa, aslında Küçük Üzen köyünden bayağı belli insanlar çıqtı, doğuldı ve daa bir belli insan bugün menim yanımda, Server ağa Kakura. Aslında, Server ağa, bu köyde kim doğdı? Babañız, yañlışmasam. Babam doğdı, qartbabalarım, işte bu Kakuralar, Nurlalar, qartana taraftan. Demek, bizim doğmuşlarımız bular. Biz endi pıtaqlar olamız. Mana, er yıl kelip, şu köyümizniñ bir köydeşlerniñ toplantısı yaraştıram. Bir boynum borcu olğandayın sezem, çünki kerçek bu hatıra şimdiki zamanda bek müim şeyler, çünki hatıra bizge yarınki künümizni kösterecek. Onıñ içün biz çağıramız daima, diqqat etemiz şu şeylerge. Bu köyge ayaq basqan soñ, birinciden tam, elbet, Vatannıñ Vatanına degendayın ve mında duyğulanam, mında icadım biraz yañı-yañı bir fikirler doğa. Onıñ içün men bu yerni pek qıymetli bir yer sayam. Эльнара Шалверова слышала много историй про село Кучукузень. Только месяц назад ей посчастливилось сюда приехать. Она отыскала дом своей бабушки. В этом доме жила моя qartanam, Балабан Эдае Рамазан qızı. Первый раз я сюда попала буквально месяц назад, и мои чувства были настолько переполненные, что я очень долго не могла отойти. Моя qartanam rametli, Эдае qartanam, только единственный раз была в этом доме после возвращения в Крым. С этого дома, получается, их семью депортировали 18 мая 1944 году. Она говорила о том, что как они здесь вот ходили на море, как проходило их детство, что у них вот росло много виноградников, да, и что они жили очень дружно, весело все вместе. Ощущения очень непередаваемые, и чувства тоже непередаваемые. Ты как будто бы погружаешься в эту историю. Встреча односельчан – это связь поколений. Сюда съезжаются уроженцы, их дети, внуки со всего Крыма. И все от мала до велика знают – Кучук-Узень – это земля, сладостнее которой больше не найти. Biz de azırlandıq, mında yaşayıq, Küçük Özende azırlandıq, mında güller saçtıq, soñ azırlandıq, mında yığıştırdıq, episini bekledik. Bek yahşı ola er vaqıt. Qartanam, Amidiye qartanam, вот bular mında yaşadılar. Anam birinci klassa mında yürdi. A, menim anam Ahtemova Seyare, 1931 года, а у keçindi 2011 году. Вот я это первый раз, короче, и это, короче, восхищен вот нашими, что наши старики жили здесь, они в хорошем месте жили, нам бы хотелось бы здесь жить. Кучук-Узень родилась моя мама, Бекирова Мария Аким, папу ее звали. Мы на таком мероприятии первый раз. Я горжусь нашим народом. Я просто в восторге, меня прет энергия. У меня мама очень хорошо пела. Мне 62 года, и сегодня я хочу петь. У меня сердце сегодня выросло в 5 раз. Я вас очень люблю, свой народ. Люблю всех своих родных, которые организовали, которые нас сюда позвали. У меня трое детей, 8 внуков. Я очень хочу, чтобы они видели, что нас много. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Maşallah.